Дорооболорун күндү оҕолор уонна төрөппүттэр. Коронавирус симптомнарын туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Бастакытынан буолар кыраадыс тахсыыта 37 5 38 буолуон сөп. Уонна баар буолар сухой кашель, сыты амтаны билбэт буолуу, аппетит суох буолааһына, киһи аһыан баҕарбат, сытыан баҕаран сөп. Ону тэҥэ баар буолар понос, онно биһиги ханна да тахсыбаккабыт, дьиэбитигэр олорон эрэммит сотовай телефонтан 103 нүөмэргэ скорайдарга эрийэммит олоробут, дьиэбитигэр кэтэһэбит. Оҕо буоллаҕына педиатр быраастар кэлэннэр көрүөхтэрэ, улахан дьону терапевт быраастар кэлэн көрүөхтэрэ уонна эмтиэхтэрэ. Билигин бу коронавирус ыарыы турбутунан дьиэҕитигэр олорбутугар көрдөһөбүн. Элбэх киһи тоҕуоруйар иһигэр тахсар буоллаххытына, мааскаҕытын уонна перчаткаҕытын, ону тэҥэ антисептиккытын туттаргытын умнумаҥ.